Ukikaribia watu ambao wanaishi ndani ya dhambi, wanaishi maisha machungu sana. Na sisi ambao tulipata neema, tuliokolewa tukiwa tungali vijana, napoongea na watu ambao waliokoka wakiwa wamefanya dhambi sana, wanakushauria, wanasema ulipata neema kuweza kuokolewa ungali kijana. Naomba kuweza kufanya angalisho, usiweze kuingia ndani ya dhambi. Kama mwana akiweza kuwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ndani ya maisha yako, ndugu mpendwa, shetani amekaa ndani yako. Dada, shetani amekaa ndani yako. Unaifanya uasherati, ila nakuonyesha kama shetani atakuharibu tu, atakuharibu. Shetani ni mjanja sana. Dhambi inaharibu tu. Dhambi inaharibu tu. Le péché détruit toujours. Kuna muda unapoanza kufanya dhambi, c'est ça comme si tu es tellement intelligent. Tu penses que peut-être tu es tellement belle et jolie. La shetani atakuharibu. Mwizi anakuja ili achinje au na haribu. Watu wanaoifanya dhambi wanaishi na machungu sana ndani ya mioyo yao. Ils regrettent, dit, ingeliweza kuipata neema ya wokovu.